الحمد لله. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. صدق الله العظيم. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan, bandum jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang sabe-sabe hana pri-pri uroe dan malam, tieb watée dan kutika, Allah selalu neucurahkan berbagai macam nikmat, serta Allah pula neutaburkan berbagai macam rahmat. Di antara nikmat dan rahmat Allah, di bak uroe nyang sangat mulia nyoe, di bak buleuen nyang peunoh deungon peristiwa nyang sangat luar biasa, Allah mantong neubri keupada geutanyoe beurupa nikmat keuseumpatan udeb, serta Allah mantong neuhiasi geutanyoe deungon nikmat keuseuhatan badan. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem keupada Baginda Rasulullah, al dan sahabat, doa dan keuampunan keupada para alim ulama, ulama awai, ulama akhé, dan keupada para alim ulama nyang mantong Allah bri keuseumpatan sidroe-droe teuk untuk meunjadi lampu dan peulita bagi geutanyoe umat. Salam takzim pertama sekali kepada yang mulia dan yang terhormat gurée geutanyoe bersama selaku imum syik geutanyoe, panitia masjid dan remaja masjid, juga yang mulia dan yang terhormat kepada abi, abati, walid walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para hadirin sidang jamaah Jumat yang ka berhadir di dalam rumoh Allah yang sangat mulia nyoe. Alhamdulillah, uroe nyoe geutanyoe ka beurada di dalam buleuen Zulhijjah, bertepatan deungon 10 Zulhijjah, ataupun bahasa laén geukheun deungon ureuëng Aceh, geutanyoe uroe nyoe ka beurada nibak uroe raya haji ataupun uroe raya kurban. Nyang namun, di dalam geutanyoe tameuuroe raya, ataupun di dalam suasana uroe raya Aidil Adha, yang penting sekali bagi geutanyoe hanya dua macam. Yang pertama sekali, di ketika geutanyoe tameuuroe raya Aidil Adha, yang penting bagi geutanyoe adalah hablum minallah. Beugét hubungan geutanyoe deungon Allah. Nyan penting that. Kiban cara geutanyoe perbaiki hablum minallah di ketika datangnya Aidil Adha, dengan cara geutanyoe melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kalanya ibadah nyan ibadah wajib ataupun ibadah sunat lain dan sebagainya. Toh contoh ibadah wajib, sembahyang siuroe simalam limong boh watée. Maka di ketika hari kebahagiaan neubri di Allah kepada geutanyoe, Hari keuseunangan Allah neujok keupada geutanyoe. Di keutika geutanyoe tameuseunang-seunang, tapeubahgia-bahgia droe teuh bak buleuen nyang sangat mulia nyang neujok oleh Allah Subhanahu wa Taala, bék tuwoe geutanyoe teuhadab ureuëng nyang bri keubahgiaan keupada geutanyoe. Sabat meunoe, Teungku. Ladôm geutanyoe asai ka uroe raya, Teungku, bak tajak-tajak meu'en, Teungku, seuseumayang tinggai. Ladôm, Teungku. Laloe tajak meuuroe raya keunoe keudeh, tajak wét-wét meusaboh nyan bak teumpat-teumpat wisata peulalée até, peuseunang mata. Laloe bak tameuduek-duek, tameupeugah-peugah haba. Bak tajak meu'en uroe raya bak saboh-saboh nyan leuhô tinggai, asar lewat, maghrib bak jalan, lain dan sebagainya. Padahai di keutika keubahgiaan neubri di Allah keupada geutanyoe, ingat soe nyang bri keubahgiaan nyan keupada geutanyoe. Itulah Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyang peunteng seukali di keutika Aidil Adha neubri di Allah keupada geutanyoe, hablum minallah. Perbaikilah hubungan geutanyoe deungon Allah. Seumayang bék tinggai dulu. Nyoe lakée meu'ah, Abu. Meunan cit geutanyoe nyang keureuja bak binatang kurban, bék laloe mita-mita péng 300 ribée, Teungku. Mita péng 300 ribée saboh leumo, 300 ribée, 400 ribée, 500 ribée, tinggai seuseumayang. Ladôm. Tataroklah jinoe tapeubuet beuet awai, Teungku. Meunyoe ureuëng hana seumayang, hana, Teungku. Bék laloe bak atan nyan, Teungku. Sabab ladôm meunoe ureuëng asai ka uroe raya ka jeuet keu proyek. Uroe raya Aidil Adha proyek. Saboh leumo 300 ribée ongkoh keureuja. Seumayang lewat, sayang, Teungku meutuwah. Tamulai bak awai poh 8 tasi, insya Allah poh 12 siap, Teungku. Ladôm ureuëng na cit meunoe, Teungku, adak tamulai poh 7, gobnyan lagée biasa cit rot, nyan na si akai ureuëng meunan, Teungku. Nyan hana peue tahireuen, adak poh 5 suboh tamulai, berarti tamulai phon koh leumo, koh binatang kurban, meunyoe hana seumayang, nyan hana cit, Teungku. Maka di keutika Allah neubri keubahgiaan keu Allah bék tuwoe. Sabab geutanyoe meunoe, Teungku, di watée nyan keu contoh mantong, watée gasien ditulông di gob, Teungku. Watée gasien gob tulông, watée meuseupet gob jak bantu. Di keutika gasien nyan ka gadôh gasien, udeb ka jaya, keu ureuëng nyang peureunah bantu jameun tuwoe. Meunan geutanyoe ureuëng nyoe, Teungku. Makanya hana salah lagée bahasa ureuëng kheun jameun. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya, Teungku. Ingat keu Allah watée sakét, tanyoe meuratéb watée geubri bala, Teungku. Lagée nyan neuguncangkan bala oleh Allah, dunia neugok-gok di Allah. La ilaha illallah. Habéh bala, Teungku, masjid soh lagée biasa. Nyan keujadian. Maka nyang penting sekali, hablum minallah. Nyang pertama sekali, ibadah sembahyang siuroe simalam limong boh watée, bék karena gara-gara bak tajak meu'en tapeuseunang droe teuh dalam uroe raya, seusembahyang nyan jeuet korban, tinggai sembahyang. Maka bék sampai meunan, Teungku meutuwah. Hablum minallah. Nyang pertama, seumayang siuroe simalam limong boh watée, jaga beugét. Nyang keudua, hablum minallah, di keutika Aidil Adha neubri di Allah keupada geutanyoe, agungkan nama Allah. Baca takbir malam-malam uroe raya, Teungku. Lagée-lagée beukam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe watée taeu lam masjid sayang, teuh cit aneuk miet. Aneuk miet, Teungku, dalam meulasah, aneuk miet, dak na ureuëng tuha sidroe dua, Teungku. Laén pat bak keudée kupi nonton bola. Lain sebagainya. Padahai lam celah-celah takbir hinan na teusebut kalimat tauhid. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. La ilaha illallah. Luar biasa, Teungku. Meureumpok kheun kalimat tauhid di keutika taagungkan nama Allah lewat takbir. Bak saboh kutika Nabi Allah Musa neutanyong bak Allah. Neukheun bak Allah di Nabi Allah Musa, "Ya Allah, lôn tieb watée, tieb saát sabe-sabe bermunajah keupada Droen, ya Allah. Kemudian setiap lôn leumunajah keupada Droen, ya Allah, lôn sabe-sabe lôn meudoa keupada Droen, ya Allah. Beutôi Musa, man pakon meunan? Meunoe ya Allah, kadang-kadang doa lôn idroeneuh payah that-that untuk neupeurkeunankan hajat lôn. Teuma nyang peureulée gata Musa putra, ya Allah, neupeurunoe keu lôn ya Allah sikrek kalimat, apabila lôn baca kalimat nyan idroeneuh akan neutunaikan hajat lôn. Allah neukheun bak Nabi Allah Musa, "Musa, meunyoe nyan gata peureulée, wahai Musa, di keutika troh buleuen Zulhijjah, wahai Musa, bertepatan deungon 10 Zulhijjah, maka baca di gata kalimat takbir dan iringi di gata, wahai Musa, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd." Di keutika gata baca kalimat nyan, wahai Musa, lôn akan lôn peutroh putra nyang gata inginkan. Bak watée nyan Nabi Allah Musa neutanyong, "Ya Allah, peue keu lôn mantong gata nyan?" Musa, "Kon." Apabila umat Muhammad di keutika troh buleuen Zulhijjah bertepatan deungon 10 Zulhijjah, umat Muhammad ditém baca kalimah la ilaha illallah wallahu akbar, maka putra nyang awak nyan inginkan, wahai Musa, akan lôn perkenankan. Maka jih watée malam raya ku baca takbir ku, lheueh-lheueh seumayang. Hana treb teungku siat sagai teungku. Seumayang berjamaah, ka lheueh seumayang berjamaah baca ramé-ramé, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe uroe nyoe teungku sibuk hana mupu. Keu lagée ureuëng tanyoe barô masa cét-cét tanyoe jameun, watée ubit-ubit tanyoe jameun ramé ureuëng lam lasah mata teungku baca takbir teungku. Lam lasah ramé, bak balée-balée buet ramé teungku, lam masjid ramé-ramé, ureuëng gampông mandum maghrib jamaah teungku. Uroe nyoe nyang le jamaah keu raya sagai teungku, seumayang raya ku that jai jamaah, abéh raya ka abéh teungku. Di malam seumayang raya nyan peunoh masjid, han lot dalam, payah leueng u tika teungku. Malam keudua raya bak ureuëng, ho ka ureuëng ka malam barô. Barô that jai ka ureuëng beungoh barô. Kok malam nyoe ka hana lé ureuëng? Peue seumayang jamaah keu raya dak? Bék lah meunan. Maka nyang peurtama hablum minallah. Seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nyang keudua lewat geutanyoe agungkan nama Allah. Baca takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lam ceulah-ceulah takbir nyang baca kalimah la ilaha illallah wallahu akbar. Di keutika tanyoe tabaca kalimat nyan sigoe bak 10 Zulhijjah, maka Allah Taala akan neuperkenankan hajat geutanyoe. Hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan. Yang keselanjutnya, cara geutanyoe hablum minallah wa kathratus sadaqah, dengan cara geutanyoe memperbanyak sedekah. Sedekah yang terlebih afdal di ketika Aidil Adha, itulah sedekah melakukan ibadah kurban, ti kurban bagi tanyoe yang mampu. Meunyoe taceukat nyang mampu uroe nyoe teungku, hana ureuëng nyang hana mampu, mandum mampu, cuman tidak mau. Ha, ék saboh leumo sidroe tu, uroe nyoe kan ka mudah teungku, na kurban julo-julo ikheun. Sithon sigoe 3 juta, ma meunyoe 3 juta sithon teungku, sidroe-droe ureuëng 3 juta teungku, sithon sigoe 3 juta. 3 juta tabagi 12 buleuen, alian tabagi teuk sibuleuen, padum siuroe idong teungku. Sang ék teungku. Keu moto kredit, Honda kredit, PCX, Vario, sijuta lapan, 2 juta teungoh per bulan, ék keu tapike lam tanoh cak tadong. Keu kendaraan akhirat han ék teungku. Itanyoe uroe nyoe lam donya peureulée beumudah udeb teungku, ho nyang tajak beumangat teungku. Tabeudôh i rumoh tajak u masjid beuna Honda sang mangat, mita Honda. Tajak beurangkaho beuna moto, nak mangat bak tajak, nak bagah trok seulamat teuh. Maka beudôh bloe moto. Meunan keuh singoh uroe akhirat para hadirin ureuëng syiek lôn. Sehingga Rasulullah neupeugah, "Azzimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum." Besarkan olehmu akan binatang kurbanmu, fa innaha 'ala sirati matayakum, maka sesungguhnya binatang yang gata sie sebagai kurban masa lam dunia akan menjadi kenderaan bak watée talalu titi siratal mustaqim. Jeuet keu kenderaan singoh. Sehingga Syekh Ahmad bin Ishaq teungku neuceritakan keu bukti nyang bahwa binatang kurban jeuet keu kenderaan. Syekh Ahmad bin Ishaq neuceritakan teuntang sahabat gobnyan. Gobnyan na sahabat noh sidroe ureuëng gasien, gasien. Nyang namun di dalam keumiskinan sahabat Syekh Ahmad bin Ishaq, gobnyan tieb uroe neumeuseudeukah keu sidroe ureuëng inong tuha, tieb thon neusie saboh kibah untuk sie kurban. Gasien. Hana treb keumudian meulinggai. Na padum uroe, padum uroe meulinggai, Syekh Ahmad bin Ishaq neumeudoá bak Allah, "Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, neupeuleumah keu lôn, ya Allah, neupeumeurumpok keu lôn, ya Allah, ngon sahabat lôn. Lôn ingin lôn neuk jak tanyong kiban keuadaan sahabat lôn nyang ka meuhadab Droeneuh, ya Allah." Maka beudôh Ahmad bin Ishaq meuwudhu, lheueh meuwudhu éh teungku. Lam-lam teungeut Syekh Ahmad bin Ishaq neumeulumpoe sang-sang donya ka kiamat. Watée donya ka kiamat, lam lumpoe Ahmad bin Ishaq neukalon teuk. Meurumpok teuk ngon sahabat neuh. Neutanyong lé Syekh Ahmad bin Ishaq bak sahabat gobnyan, "Wahai sahabat lôn, peue treuk neupeurlakukan lé Allah teuhadab gata?" Geuseuôt sahabat Syekh Ahmad bin Ishaq, "Wahai Syekh, uroe nyoe Allah ka neupeuamphon desya lôn." Neutanyong lé Syekh Ahmad bin Ishaq, "Deungon seubab peue Allah neupeuamphon desya gata?" Geuseuôt, "Deungon seubab lôn meuseudeukah tieb-tieb uroe keu sidroe ureuëng inong tuha." Neukalon lé Syekh Ahmad bin Ishaq sahabat gobnyan ka teuduek ateueh keundaraan. Geutanyong lom, "Man keundaraan nyan pané ho meunuju?" Geuseuôt sahabat gobnyan, "Wahai Syekh, keundaraan nyang lôn ék nyoe itulah binatang kurban nyang pernah lôn sie masa lam donya. Uroe nyoe lôn akan menuju kepada syurganya Allah." Rupa-rupanya, binatang kurban nyang geutanyoe sie hinoe di donya, Allah jadikan sebagai kendaraan bagi geutanyoe untuk menuju syurganya Allah. Maka yang penting sekali, hablum minallah, geutanyoe di ketika Aidil Adha, sembahyang siuroe simalam limong boh watée, bék sagai-sagai tinggai, bék kareuna tameuseunang-seunang, tameubahagia-bahagia lam uroe raya sampai tinggai sembahyang. Yang kedua, agungkan nama Allah. Yang keulhée, wa katsratus sadaqah, perbanyaklah sedekah, antara lain lakukanlah ibadah korban. Hadirin sidang jamaah Jumat yang Allah muliakan. Yang kedua, di samping geutanyoe hablum minallah, yang kedua, wa hablum minannas. Perbaikilah hubungan geutanyoe dengan sesama manusia. Lewat uroe nyoe uroe bahagia, uroe raya, beudôh jak silaturahmi bak saudara teuh, bak mak teuh, bak ureuëng syik teuh, bak adék, bak kakak lain dan sebagainya, ngon ureuëng di samping rumoh. Oh, bila barokon geutanyoe na pernah tameupaké-paké deungon meutuwah, maka lewat Aidil Adha, uroe bahagia, uroe keuseunangan, beudôh jak lakée meuáh deungon meutuwah. Kareuna meunyoe geutanyoe lam udeb nyoe, Teungku, tameuputôh-putôh ngon saudara, lôn tuan baca lam saboh kitab, kitab Irsyadul Ibad, meunyoe hana salah lôn tuan, Teungku. Inna rahmatan la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Sesungguhnya rahmat Allah hana peutreun di Allah bak keulompok manusia apabila manusia nyan udeb ngon saudara jih sabe dimeuputôh-putôh saudara, dimeubungéh-bungéh, Teungku. Meubungéh-bungéh. Ha, maka jih lewat suasana Aidil Adha, wa hablum minan nas. Ka gét geutanyoe hubungan deungon Allah, juga beugét geutanyoe hubungan deungon sesama manusia, udeb geutanyoe bék tasimpankan rasa dendam. Meunyoe salah gob han tatem ah, Teungku, nyan tanyoe leubeh brok daripada ata nyang brok. Lam kitab An-Nawadir, Teungku. Lam kitab An-Nawadir, Bak saboh siuroe, Iblih jimeudialog ngon Fir'aun. Ikheun lé Iblih bak Fir'aun, "Fir'aun, katuri lôn." Iseuôt lé Fir'aun, "Peue han lôn turi, gata makhluk nyang paleng awai neupeujeuet dan makhluk nyang paleng brok." Watée ikheun lé Fir'aun Iblih paleng brok, beungéh dih. Itanyong lé Iblih bak Fir'aun, "Ho rot brok lôn?" Hai Iblih, ubena ibadah umat Muhammad dan kehidupan umat Muhammad bandum kapeusesat lé kah supaya nak meusapat ngon kah lam neuraka. Jadi watée beungéh Iblih ikheun balek kheun, "Fir'aun, tapi sang seutingat lôn, makhluk nyang paleng brok kon lôn, droe kheueh." "Pakon lôn? Hana katupat idroe patah brok droe kheueh? Hana katupat. Lôn memang ureuëng nyang brok, wahai Fir'aun, tapi brok lôn hana seubandeng ngon brok gata." "Ho rot teuma brok lôn?" "Brok that kah, hai Fir'aun, ka keujeuet peugah droe keu Tuhan." Meuseungab itu, rupa jih meunyoe brok ngon brok meusapat seungab teungku. Nyang meusapat brok ngon brok seungab teungku, tapi meunyoe meusapat gét ngon brok ka soe. Aci neukalon teungku meuseu teungku na péng, na péng leubeh meuseu. Nyang watée kheun nyoe péng nyoe ho tamé jok ka meunan bék tali tamé mé ka tabagi dua. Seungab teungku. Kana meusapat brok ngon brok. Tapi meunyoe meusapat ladôm brok ladôm gét, nyang karu hai bék hanjeuet nyan péng nyan hanjeuet nyan ata gob mé ata pulan ka pulan. Oh hanjeuet ka meunyoe meunan ateubiet u luwa karu teungku. Nyan cit ka meunan droe ya tanya nyoe tabiat droe ka meunan jih. Ka keuh bak watée jideungoe lé Fir'aun jih paleng brok antara Iblih, dudoe itanyong lé Fir'aun Iblih. Ka jeuet cit idroe keuh ureuëng nyang paleng awai neupeujeuet lé Allah, nyoe kutanyong bak droe keuh. Silahkan tanyong. Antara tanyoe dua teuhai Iblih, lôn nyoe Fir'aun, na ureuëng nyang paleng brok daripada tanyoe dua? Iseuôt lé Iblih, "Fir'aun, na, awaknyan leumboi sa brok." Itanyong lé Fir'aun, "Soe teuma awaknyan?" "Nyan keuh nyan umat Muhammad nyang udeb awaknyan lam donya, dimupake ngon saudara-saudara jih, dimeudeundam-deundam, hai tem meumaaf-meumaafkan. Nyan awaknyan leubeh brok daripada lôn Iblih dan juga brok daripada kah Fir'aun." Rupanya, ureuëng nyang lam udeb geuhnyan geumupake ngon saudara, meudeundam-deundam, han geutem meugét-meugét lé, ipeugah lé Iblih, ureuëng nyan leubeh brok bak Iblih, juga ureuëng nyan leubeh brok bak Fir'aun, sama dengan ureuëng nyang lagée nyan keuhidupan leumboi sa brok daripada ata nyang brok. Maka lewat momentum Aidil Adha, hablum minallah, perbaikilah hubungan geutanyoe dengan Allah, juga wa hablum minan nas, perbaikilah hubungan geutanyoe dengan sesama manusia. Insya Allah keberkahan selalu Allah limpahkan, juga Allah akan selalu neubri rahmat kepada geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Hanya sekian sepatah kata mauizah singkat daripada lôn tuan. Mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat bagi pribadi khatib yang sampaikan, juga menjadi bahan renungan dan ulangan bagi jamaah sekalian. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.